Hello guys. Nolu aidun, ngo sin aidung. Odokké silako notun video ko nolum léngkan kupé émna silako idung. Odokké nolu kalu bilang ngolu supak Dhemaji bo gída. Dhemaji bo ngo gída interview bikapé gída kai Atmanirbhar lo asoni ko fill up tungai émpila silo bole viva tai émna ngo gída. Odokké nolu kalu bilang ngo léngkanna duye. Odokké ngo asin saipé posorung mane katílané okai, okkomé taiye hon émna na. Émpil posodung. Odokké okkom taiye di ngo lubiye léngkanna dubiye, nolu kalu bilang. Ngok channel mistake omapé. Bisnupur tabo ngolu émpila ai posodung. Kabiya hon émna gongmara baru enti tabo. Sakam ajon tulen dagam na. Ina ajon ani pe ríksuto. Ngolu gípé émna number do baru pímara. Gogi baru asin sé poso lago mé lula babiru. Pagang ye baru. Supak interview bigel gílendung kubo ngo. Asin sé baru poso panam kama. Odokké hohoj da aipé. Besi émpé tanma. No okol dukan dém bidan. Nokké dukan do éddík tani dudan. Nokkom ikai dan. Édém dadda bona. Odokké besi tanma émpé. Saipé kangkanda, émpida ko ajok léngkan popé, apuna mungkir aipé kangkanda. Office saipé kaira narura, dukane kuma birung apun kiri sein kangkane, kangkane. Ngoluk Makborok lang, ngoluk Jungoli rokké adai maram da, toyal dung baru bulanya. Kangkan apun kiri sein nare ngo pétpula, okaila ledung, sépula. Apun kiri sein. Office hin nare ngo lira dungkano lira. Ale ngoluk tani dokola. Ale ngoluk Jongali rokké toyal lu. Apa? Oko no kai mana ni? No kai kabon. No kai kabon. Besi kan? Oh. Ka ngolu Vishal Market gídu. Vishal Market sopé okko. Dai ji kalu lang kati yok de. Ka. Okko mili bai de bulu. Wow. Kangkane, kangkane, kangkatoka. Oh, ralunga. Okkom rayana, okkom ramayana. Lapé émna kanggorung ngolu. Doka biscuit sanang dokan, dokan. Mane édé bostu ngarang komam nam kamabo. Pun amai koda. Donam packet ko laye. Aru bag ko. Bag dém kapo pai. Alu dokol gai, ngolu gurmai aru gai rohin. Dokai ko bombi pai to. Ngolu Burmara ukul sok gangka. Kaila ga bari lu, émpila bum galu gaharo ko rabom bikao na. Aru blouse ko nombor biko na, gupon na gimana tu kona. Salu sali bohol ko. Kai. Kai, bilang kubo. Supak ngolu gíye kubo, yumaru bo sin. Gumta hin gisang nam pige lang ngo. Pura. Khuli de, khuli de. Kan thakil. Ngolu gídak kubo, supak. Tinta besi ai ka saita ngai ye bo. Aloi dorung émna. Gurmara aro, odokké Gurmara aro tu, oinu jati ilbuka émna, asin saipé dukda. Émpida gom, okan pida mo tani lokké dura gung. Odokké té gung milbo re, goti pati il dobonam de, ngokké bai ye bo, konnam boin mo dol kugela. Odokké dumonda. Odokké ngolu gídak kubo. Odokké silok video donam sém kalung ngolu gídak kubo, like, comment, share, subscribe, jam mitana suma bila. Bye bye.